Xb'een raqal raatin li Qaawa' Dios xqab'i. Moko ka'aj ta wi' cho'q eb' re li te'sumlaaq. Ani tqataw ru? Ani tqataw ru? Moko ka'ajeb' ta wi' cho'q eb' re li te'sumlaaq. We laa'in, aawe laa'at, qe chiqajunilo. Li xjolomil li qateema malaj li loq'laj santil chaq'rab' a'in kixye, Chara laawixaqil. Qayehaq sa' komonil, Jun, wiib', oxib'. Chara laawixaqil. Yeemaq chaq laa'ex tenamit. Kaw teeye chaq. Kama' naq nekejap eere arin, nekex'ab'i chaq toj junpak'al li tzuul, pe'yaal? Pues jo'kan ajwi' naq teeye, jun sut chik nawahi' naq nawaj naq teeye, jun, wiib', oxib'. Chara laawixaqil. Jo'kan naq kixye sa' li verso 15, K'ojob' aach'ool rik'in laawixaqil ut yal xsahil li rahok ka'ajwi' sa' laawochoch. Bueno. Ex was wiitz'in, chiqajunilo a'in xoonume' chaq sa' ch'ajomal, pe'yaal? Chiqajunilo a'in xoonume' chaq sa' ch'ajomal. Ut laa'ex li kacheekelal xexnume' ajwi' chaq sa' tuq'ixqilal laa'ex li qana'. Xexnume' chaq sa' li tuq'ixqilal. Li wank chaq sa' ch'ajomal, k'ajo' chaq xsahil pe'yaal. Li wank chaq sa' ch'ajomal, k'ajo' xsahil. Moko taaq'axtes ta tumin re aana'. Moko taanaw ta xyaalal k'aru taatzeka. Porque k'a'ut maa'ani nach'i'ch'i'ink aawe. Kama'an ajwi' naq xattuq'ixqilo' chaq laa'at li wechcheekelal. Naq xattuq'ixqilo' chaq, ka'ajwi' aajunes nakasaab'es aawib'. Ka'ajwi' aawuq nakapuch'. Ma nakapuch' junaq li raanab'? Ink'a', pero ka'ajwi' aawe nakapuch'. Mare ok xapuch' chaq pues a'an jun chik aarahom ut a'an aataqlankil. A'an chaq aa'eskueel laawochoch, rochoch laana' laayuwa'. Sa' li saajilal taawaj li k'aru taayal. Ma taawaj taatzeka chaq kub'enaq xtz'aq? Ma taawaj taatzeka chaq terto xtz'aq? Porque maa'ani ok re chi tz'aq chak'atq. Naq toj ch'ajomo chaq, mare xkoho sa' tenamit, xqak'am qatumin, xuloo'elk nujenaqo chaq chi tzekemq. Nujenaqo chaq chi tzekemq. Xye raj chi qawa li qamama', wahi' nawa' pe xatk'uluk. Maji' nawa' ajwa' qamama' mas tinlu'q chik sa' q'e chankat sorry yal xnumtaak xak'e chaq. Xnumtaak xak'e chaq ut yal aajunes saawil ani tattitz'oq aawe. Pero naq nanume' li ch'ajomal, nanume' li tuq'ixqilal. K'aru nokoo'ok laa'o li winq? Nokoo'ok chi jayaliik sa' xyanqeb' li xqa'al. Nokoo'ok chi jayaliik. Nokoo'ok chi xk'eeb'al reetal ani tana li tk'ul li qu, ani tana li qak'ulub', ani ta li nase'enk we, nase'enk aawe, namutz'ok aawe. Naq najch'ana naq najch'ana mitz' re li xqa'al chawu, nakak'e wi' chik aawe laach'ajom. Naq naq nakatch'anamir chirix li ru, nakamir wi' chik chirix aawu laa'at. Naq yookat, naq yooko xjayalinkil jun li xqa'al, k'ajo' xchaq'al ru pe'yaal. Ch'anaus naq nase'ek. Oor sa' ruuchileb'. Ay Dios, chanko, k'aru naqaye? Insuerte wale' chanku. A'an tz'aqal twulaq chiwu. Mare xwank sa' trab'aaj, xkoho sa' qatrab'aaj laa'o li ch'ajom. Nokoosaho' naq xqak'ul sa' muliin, yaal. Nokoosaho' naq xqak'ul sa' b'e. Ah, k'aru naqaye? Chankat mire ha. Xat-ok xk'eeb'al. Ut naq xrab'i a ch'ina ixq yookat xyeeb'al, na'ilok chirix, chan naq ch'ina k'e chi kama'in. Xutaan. Naq xk'e chi kama'in xt'ok li roq ka'aj tz'uumal xhir xb'och'aab'aal. Pero k'eru nakara rik'in naq naq nakaka'ya li tuq'ix. K'eru nara rik'in li tuq'ix naq nanka'ya. Ut k'eru nakara chaq we laa'at li tuq'ix naq nekinhulak chawu. K'eru nakara. Ma xqak'oxla junaq qana'leb'? Ma kutan junaq chiqu li na'leb'? K'iroj eewe li ixq li nanka'ya ut li nikinxse'e ut li nanse'e. Ma xintz'il rix k'iroj eewe ut ma yoo chaq xtz'ilb'al rix k'iroj ehin re? Ch'olch'o naq xb'eelom tinraj wi' naq nikinxse'e. Malaj xnovio. Malaj aanovia. Naq wanqeb' jarub'aq aanovio, aanovia, moko tch'olaaq ta chawu ani ta wi' ani ta wi' tk'amo'q aawe ut malaj ani ta wi' taak'am. Ani ta wi' reheb' a oob' a'an, ma waqxaqib' ma b'eleeb', porque moko moko taawixaqilu ta sa' b'eleeb' a'an, b'ar ta taak'eheb'. Maji' na'ok chaq sa' qach'ool, ka'ajwi' naqil qib', ka'ajwi' naqase' qib' naq nikinxse' ut nanse'e laa'in, nikinxmutz' ut nanmutz' laa'in, ka'ajwi' a'an uso wi', maji' naqatz'il junaq rix li na'leb', maji' naqatz'il rix k'iru chare sa' qab'een naq tuxqaye yaal wulaj kab'ej. Maji' naqatz'il rix, a'an xoonume'k wi' chiqajunilo moko tinye ta naq ink'a', a'an xinnume'k wi' laa'in. Porque li Qaawa' Dios kixye chaq, kixye sa' li xchaq'rab', Chara laawixaqil. Ut sa' li Génesis kixye chaq naq li Qaawa' Dios kixye, Moko us ta naq taawanq li winq xjunes, tento naq tink'e junaq aj tenq' re. Chan chi jo'ka'in li Qaawa'. Tento naq tink'e junaq aj tenq' re. Li Qawa' Dios ink'a' xk'oxla naq tooxyo'ob'tesi sa' wiib'al sa' winqilal. Ink'a' xk'oxla li Qawa' Dios a'an. Mare nekerab'i sa'atqeb' li noticia laa'ex, mare nekeril sa'atqeb' li eetalil sa' li ninqi teléfono malaj sa' b'ar chik nekerileb' laa'ex. Ya. Naab'al yoo chi ye'k anajwan naq ttiklaaq li sumlaak winq rik'in winq. Pero li Dios moko jo'kan ta xk'a'uxl. A'an moko rajom ta chik li Dios a'an. Yal rajom chik li winq. Li kink'e cho'q rechb'een chan li Qaawa' a'an ixq. Pero b'ar oj taw naq taaye laa'at? B'ar oj taw? Ma cha'an sa' li Génesis. Oj wartasi laj Adán chan, oj wartasi li winq, Tos naqokub'e xwara chi us li winq kamenaq chi wark naq kirisi jun xb'aqel li xxukuy sa' xtz'e, ut naq kirisi li xb'aqel li xxukuy chan kixyob'tesi jo' ixq. Kixyob'tesi jo' ixq. A'in ixq chi xk'ab'a'in chan. A'in tz'aqal xb'aqel linb'aqel ut xtib'el lintib'el. Chan laj Adán naqok'e' rechb'een. A'b'anan, ex was wiitz'in, sa' chaq li tiempo a'an naqoq'axtesiik rechb'een laj Adán, k'a'ru xe'xk'ul naq taaye laa'at kichal li b'alaq'ink sa' xb'eeneb'. Kichal li yale'k, ki'ok chaq laj tza sa' xsumalileb'. Ut ye re li winq naqayo'ob'tesi, Adan chux re, chixjunil li che' xinyo'ob'tesi na'uuchink natzekaak ru, pero jun li wank sa' xyi ink'a' truuq taatzeka, porque wi taatzeka a'an tatkamq, chan li Qaawa' Dios re. Pero sa' li hoonal a'an, naq wankeb' chik sa' wiib'al, X'ok chaq li maak. X'ok chaq li maak. Porque sa' li hoonal chaq a'an moko kama'aneb' ta chaq a'in xtiqib'ankileb'. Li Dios anaqwan makach'in xsahil wanko, makach'in xsahil wankex le'x li qana'. Sa' li hoonal chaq a'an naq xe'xb'aanu li majelo'k li paalto'k laj Adán, yal chiru xaq che' xe'xb'at rib'. Maak'a' chaq aq'ej sa' li hoonal a'an, t'ust'uukeb'. Chiru xaq che' xe'xb'at rib' naq xaq xe'paalto' chik. Ut naq yoo chi xik li Qaawa' Dios chi raatinankil, Adan cho'q re, B'ar wankat? Was Qaawa', xwab'i naq yookat chi chalk, jo'kan naq xinmuq wib'. K'a'ut naq xamuq aawib' cho'q re? Ut xb'een xatzeka li ru li che' xinye aawe. Hehe', Qaawa', chan. Yalaq ajwi' li ixq xak'e cho'q wechb'een, a'an ajwi' xk'ehok we li ru li che', chan. A'an ajwi' xk'ehok chintzeka. Ab'i taawab'i, b'ar xt'ane' li ch'a'ajkilal sa' xb'een li po'ri ixq. Toj chalen ut a na'leb' anajwan. Toj chalen a na'leb' anajwan, ex was wiitz'in. Li Qaawa' Dios naqojk'e rixaqil noqojk'e li rochb'een laj Adan, moko kok' tan ta re ru, moko seeb' ta xtz'uumal li re, moko raxq'inin ta xpeekeb', xaqal li ru naqok'e rochb'een. Atawal ru li ixq k'e re laj Adán. Kama' ajwi' naqak'ul laa'o anaqwan. Ch'ana'us li ixq naq xwil, ch'ana'us li ixq naq xataw, ch'ana'us li ixq naq xintaw. Pero k'aru yo xk'ulb'al anaqwan? K'aru x'ok re anaqwan? Naqoqak'am qib'. Ah! Xjunil naqab'aanu. Xjunil xqayeechi'i. Chijunil xqaye, Te amo, chankat. Te quiero, chankat. Mi amorcita linda. Adiós. Numtajenaq nakaye. Naq toj maji' naq'axonk aawik'in, oho chaq latin tatatink'e chaq chi wa'ak sa' comedor, chankat re. Oho chaq latin toowa'aq chaq sa' wiib'al sa' comedor. Ehe, kachank ajwi' apo ri ch'ina ixq. Oxik b'alalnaq. Nloq'oq chaq wiib'aq inxab'on latin ta mamá, chan chech maak xab'on naq oxik. Oj q'aab'al li xab'on, pero moko xab'on ta chaq rajom. Pero toj maji' naqnaw k'aru sa' xsa' li winq. Ut maji' nanaw k'aru sa' xsa' li ixq yookin chi xjayalinkil. Ma junelik ki'aqo, ma junelik saaqo, maajoq'e. Naab'al qechwinqilal anaqwan yoo chi k'amok, yoo chi k'ame'k. Ah, Dios, makach'in xchaq'al ru naq yookeb' xk'amb'al eerib' li saaj winq, li saaj ixq. Pero maji' xe'xtz'il rix ma twanq xrahomeb'. Maji' xe'xk'oxla chi us ma tnaw xraab'al li ixq xk'am. Ut maji' ajwi' xk'oxla chi us k'a' tjale naq tra li winq xk'amok re. Naq xqataw miqib'a tojo' xb'een qakutan tojo' xb'een qaxamaan. Ayos, jaraq ta q'alu, jaraq ta tz'ub' ru. Jaraq ta tz'ub' ru. Hasta nakattiwatq sa' xmach xb'aan xsahil aach'ool. Aya kanab' b'i' chank aawe. Nakana ruuch aawe sa' xko. Junpaat ajwi' a wa'. Junpaat ajwi' ana' maayalaq junelik. Xket jun po, xket wiib' po, xket oxib' po, xket jun chihab' ak wa' aran. Maab'ar chi nachal. Yal ta b'ar chi nachal. Aran x'ok li b'aqi'k. Aran x'ok li kalaak. Naqajtaw xch'a'ajkilal li winq, naqantaw ch'a'ajkilal rik'in li wixaqil laa'in, ak rik'in aj k'aychika nikinxik. Ut naq nakataw ch'a'ajkilal rik'in laawixaqil laa'at, ak rik'in ajwi' aj k'ayha' nakatxik. A'an xb'aanu na laach'a'ajkilal naq nakak'oxla ma rik'in ma sa' k'ayb'aal ha' tb'aataw chaq a'in xwaran. Ma sa' k'ayib'aal ha' taw chaq. Xsach sa' ch'ool li amor. Xsach chawu li te quiero mucho b'ar xkoho anajwank. K'a'ut naq ink'a' chik nakak'e aawuq'b'e xtel aawixaqil anajwan? Ut kiraj chi naq b'oq xb'aqel maak'a' chi tz'ejwal ru. Sa' xk'ab'a' yalok, sa' xk'ab'a' pleetik, sa' xk'ab'a' sak'ok, sa' xk'ab'a' aaninank sa' junkab'al. K'aru xye sa' ini? K'ojom aach'ool rik'in laawixaqil ut xyal xsahil li rahok ka'ajwi' sa' laawochoch. Maab'atz'unle laayu'am sa' b'e. Chi moko chara jalan chik li ixq. Ab'i taawab'i. Ixq wank chak'atq at jo' rekech winqilal. Ixq wank chak'atq. Xwulak chawu naq a'an xak'am, xwulak chawu naq a'anaq aawixaqil. K'ojob' aach'ool chixwotzb'al li rahok aawechb'een. Ut xki'ok xyajloq xb'aan. Mare maak'a' chik xvitamin, mare ch'ina saqkirik aj chik na'ilok ma jo' chik naq aak'am ch'ina us xch'ina ko'. Yos chaawu mamita chankat re. Mamita nakaye re naq toj maak'a' xk'ahil. Pero naq xo'k'aho'q qana' maak'a' chik li mamita. Maab'ar chi nachala. Maab'atz'unle laayu'am sa' b'een chan chi moko acharaj jalan chik li ixq. Laawixaqil ixq maawech winqilal tab'i' tolto chak'atq naq nakatpo' sa' xb'een. Ma sa' winqilal naq nekeq'alu eerib' ink'a'. Wara li ch'ina ixq ch'ina'us naq xataw, ch'ina'us naq q'axtas chaq xna' xyuwa' aawe, pero k'a'ut naq xsach xsahil li rahok? Xsach xsahil li b'arwan xqaye chaq junxil. Ut naqasach xsahil li rahok, na'ok chaq ab'atz'ulel yu'am sa' b'e. Na'ok chaq li b'atz'ulenk yu'am. Na'ok li kanaak. Na'ok li pleetik. Ma tinye tab'i' eere ok eere chi sumlaak? Ma tinye tab'i' eere wankex chaq aran chejunilex naq chi xiikil ta raj xsahil wankex? Wa'raneb' eeb'eelom, wankatqeb' chaq sa' pueert, wankatqeb' chaq ayi'e. Ma tinye tab'i' eere naq maajun yob'ol ta raj li ha' neke'xyal? Wank xe'chalk anaqwan sa' xk'anjel li Yos, yookeb' chaq b'ayaq eere naq xe'chalk. Laa'ex a tenamit wanko ayi' anaqwan ki, k'ajo' xyib'al ru qana'leb'. Naq naqataw b'ayaq ch'a'ajkilal sa' qochoch, ak kalaak nakoo'ok, ak sak'ok nakoo'ok, ak aalinank nakoo'ok sa' li qajunkab'al. K'a' ta chik aj e li ixq naq taawil? K'a' ta chi nawil laawixaqil naq taawil? K'a' chi nantaw ru wank woos chankat re laawech winqilal? K'a' chi nantaw ru wank rik'in wixaqil mos ch'a'aj wanko kechb'een? K'a' mare ta naq taasaraq'i naq aak'am? Ut k'a' ta wi' chi naq re aawech winqilal nakaye, qak'amaq b'i' qib' la, ma cha'aj ta wi' chik aawe? Linaq wi' chik linxik cho'q aawixaqil, ma cha'aj ta chik aawe? Winq ixq wa chik wi' traj, ut aaninanki ixq wa chik wi' yoot, nakaye wi' chik aach'a'ajkilal re. Sa' li loq'laj kutan a'in, sa' li loq'laj hoonal a'in, makach'in li b'atz'unenk yu'am. Chi moko chara jalan chik li ixq. Aawu x'ilok re wa' laawixaqil. Aawu x'ilok re. Maa'ani xminok aawu. Laa'at li wech winqilal, maa'ani xminok iqu chi k'amok, ut maa'ani ajwi' xminok aawu chi k'ame'k laa'at li ixq. Li mas taab'eheq sa' li qayu'am a'an naq tqara qib'. Tqakuy li ch'a'ajkilal b'arwan tqataw. Kama' xin'aatinak rik'in li tumin. Laa tumin naq toj ch'ajomat chaq sa' b'oox nab'een, pero anaqwan sa' ruq' chik aawixaqil wanq. Taak'e re laawixaqil porque wank chik aawixaqil. Moko truuq ta naq junes aawuk'i ch'ikch'otq. Moko truuq ta naq junes aawuk'i ch'ik wanq laatumin. K'e re laawixaqil jarub' kintal, jarub' b'uul chi tz'i' xak'aye. Mi amor, wahi' li tumin, wahi' xtz'aq li qaviij. Dios, b'ar ok chaq re ch'a'ajkilal chi kama'an? Pero naab'al qe anaqwan yoo chi k'ayink li tz'i', terq'u b'ayaq xtz'aq li tz'i' anaqwan, junes ice, junes bravo, junes corona, pero maawa' corona re li choxa. A' li tetaahoy chaq chirib' aajunes. Ut aawixaqil. Makach'in xch'ina'usil rixaqil aj k'ay ha' per Dios wan ta ka'aj chi maa nariiqa li siiy naq nawakli sa' junaq li siiy naq tz'ap sa' li siiy chi junelik naq nachunla. Ut aach'ina por ixaqil laa'at chixk'ama laj chixja'aj sa' ochoch. Chixk'ama laj chixja'aj sa' ochoch. Waral xch'ana'uuq naq aj b'ak' ch'ote' re, ma ch'ote' ta re naq aataw ayoox. Ma ch'ote' ta re naq aataw ink'a' naq k'ulib' aawuq' chirix naq nakaq'aluk sa' xyiitoq, ut anaqwan ka'ajwi' naq katwiib'alenk aawuq' sa' xyiitoq. Ut aj k'ay ha' per moq re jun mama' ixq chik'atq. Dios, a'an a'in li ink'a' naqakuy qaxiw xyeeb'al. A'an a'in ink'a' najkuy xxiw xyeeb'al a laj tzolol tij, ink'a' najkuy xxiw xyeeb'al a pastor, naxiwak, a Dios mare tana' xram sa' b'e, xramaqin, xkamsiiqin, kamsi a tib'elej, tawas a tib'elej, pero li Musiq'ej moko truuq ta tawasinkil. Wi tatpo'q ajwi' laa'at chi sumlaak aawe, jo'qat k'a tatwaj. Ixta ink'a' nakak'ula sa' k'ulaj k'a tink'as rix malita. Malita. Jo'kan laa'at jo' li ixq li ok aawe chi sumlaak anaqwan, ink'a' ch'olch'o jarub' ib'aq ak xayal. Wara xjutz' aab'eelom, jarub' ak xk'e chayal anaqwan. Ma truuq xaab' teb'ech k'ul ta naqachpay. Ma truuq xaab' ma teb'ech k'ul ta naqatraj. Xik'in naq yoo chaq tz'uub'lenkil aawu. Hasta naqexwa' chaq sa' comedor kech'an naq potz' li xq'eel sut sa' xmoox naq mes tz'uumal aawe naq osok. Xtz'ajni li tib' tz'uumal aawe. Ut anaqwan chakeb' koq chi xtz'uumal aawe wan yalok kama' wi'. Ut laa'at q'ela nakatwakli laat po xik'ehok wa. Ut laab'eelom jalan chik li ixq yo xk'eeb'al xtumin. Naputz'putz laawex ut naq nakak'ul li tumin laa'at, jalan chik yookat chi xk'eeb'al laatumin. Jalan chik li ixq yo chi wulak chawu ut wank wi' chik aawixaqil sa' ochoch. Nakak'ul junaq laawech wiib'al ch'ina'us ajwi' raj a'in xwexeb' rix moos, chankat. Jo' naq kiwank sa' li kaxawa' yal ink'a' nakanaw xb'anb'al. Ay, pero ch'ina'us raj naq vestiir rix chaqat raj. A' naq kiwank sa' li vestiir yal ink'a' taanaw xwenteninkil. Moko najala ta li ixq, yab'an yal namoy sa' qu xb'aan laj tza. Pero laa'at li ok aawe chi xyiib'ankil aayu'am, laa'at li ok aawe chi sumlaak, k'ojob' aach'ool rik'in laawixaqil ut yal xsahil li rahok ka'ajwi' sa' laawochoch. K'a' chik aj e taaraj jalan li ixq? Xchib' aajolom taak'e. Mare te'wanq kuy'oxu'aq ka'yu'aq aakok'al rik'in jarub' taachiq. Ma chik anaqwan taawil yo'laaq junaq ch'ana'al ma us naq xooyo'la chaq laa'o a'an sa' yaalaq maak'a' chaq xxam. Naq xooyo'la chaq laa'o maak'a' chaq xxam. Saqwajin chaq xwoxiwaq chiru ke naq xinyo'la chaq. Pero ut anaqwan yo'laaq junaq ch'ana teelom ak liist xxam. Yo'laaq junaq ch'ana ixqa'al ak liist xxam. Ak traj ak wanq xt'ikr. A'b'anan sa' li loq'laj hoonal a'in ex was wiitz'in, naab'al qe sa' li qayu'am anajwank yoo chirayninkil jalan chik li ixq. Yoo chirayninkil jalan chik li ixq. Mare chaab'il naq aj tiq rixaqil laa wech winqilal. Mare ch'ina'us naq nak'e xb'an naq k'e xvitamin Dios pero xqa'al ajwi' naq nak'ale' xya'al aawe chirilb'al. K'e xvitamin laa we. K'e xvitamin. Tiqib' chi chaab'il. Ak waran. Naq te'xtiqib' chawu, te'xb'an chawu, te'xk'e xvitamin chawu. Ah, toj aray wi' chik kiru wulaj kab'ej. Pero anaqwan jo' yookin xyeeb'al, li sumlaak eere, li ok eere chi xyeeb'al juramento chiru li Qawa' Dios, Yeemaq ajwi' li yaal. Moko b'atz'uul ta li ok eere chi xk'ulb'al. Moko b'atz'uul ta li ok eere chi xb'aanunkil. Aawehaq aawixaqil aawehaq aajunes laawixaqil chan. Ut maawotz xsahil li sumlaak rik'in jalan chik. Ab'i. Maawotz xsahil li sumlaak rik'in jalan chik. Dios, ex jo' li ixaqilb'ej. Ak wankat eerochoch, ak wankat eejunkab'al, k'ojob'amaq eech'ool chi sa'. Yalamaq xsahil li rahok ka'ajwi' sa' lee rochoch. Maak'a' chik aj e junaq li ixq cho'q aawe. Mare toj, mare toj kaw naq nakat'ile' la' chi wech winqilal. Ut maak'ut ajwi' chik aawib' naq ch'ajomat. Naab'al, naab'al qe laa'o li sumsu'ko toj maji' naqak'ut qacheekelal. Chaab'il naq naqayiib' qib'. Naq nase'ek junaq li ixq chiqu nokoose'ek wi' chi laa'o. Li k'iru ink'a' naqak'ut wi' naq wank qixaqil, a'an naq ink'a' neke'qaj xk'amb'aleb' qakok'al. Qajunes nokookunkut chi xik, ut li qixaqil jun triiqaj, jun tb'eres, jun tch'ilo. A'an a'an li ink'a' naqak'ut wi' qib'. Naq nokooril junaq li ixq, ch'ajomo naq na'ile' sa' roxib' qalal naq nakelelnak xb'aan naq qixaqil. K'aru naraj naq yaal? Yoo chaq chixch'ikb'al rib' li b'alaq'ik, li b'alaq'il na'leb' sa' li qayu'am. Yoo chaq chi ok li k'a'uxl sa' li qak'a'uxl. Laa'at wechwinqilal li ok raawe chi sumlaak, waraneb' xqa'al, waraneb' chixjunileb'. Wankeb' raj taachi jwal neke'wulak chawu moko aawe ta chik wa'. Moko aawe ta chik. Mare xaqxo junaq tuq'ix xajayal naq xwulak laawalal, Papá, k'e junaq inketzal chaq aawe, maajil chawuq sa' re li k'uula'al. Mare xjayalinkil re li xqa'al la yookat naq xye papá aawe laawalal, bas us a wa' chaq at re. Us ta kaqmoqin ta nakatwulak b'aan aaxutaan, ra'alek raj wi' chi taawaj, pero k'e xketzal laawalal re naq k'utak'uunq naq laa'at yuwa'b'ej. Re naq tk'utunq naq wank aawixaqil. Re naq tk'utunq naq nakaraheb' li yookat chaq chixk'amb'aleb' sa' ruchich'och'. Li Qaawa' Jesus kixye, Malaj eb' laj Fariseo xe'jilok chi xk'atq li Qawa' Jesus, xe'xpatz' re, Ma us naq li winq tixjach li rixaqil rik'in yalaq k'a'aq re ru? K'a' chan li Qawa' Jesus. Moko truuq ta chan, chan, Mink'a' rilom sa' li Santil Hu, chan, naq laj Yob'tesinel, chan, jun li winq, jun li ixq naq kixyob'tesiheb'. Jo'kan naq li winq chan chixkanab' xna' xyuwa' ut chixlaq'a' rib' rik'in li rixaqil. Junajaqeb' aj chi te'kanaaq moko wiib'aqeb' ta chik, chan, xb'aan naq li xlaq'ab'ahom li Yos maa'ani chi truuq tjachoq re. Ab'i, li xlaq'ab'ahom li Yos maa'ani chi truuq tjachoq re. Pero xtz'iib'a laj Moisés, chankeb' li chankeb' laj fariseo, xtz'iib'a laj Moisés naq truuq, hehe', chexmaak xjipul eech'ool, chexmaak xkawil eejolom naq laj Moisés kixtz'iib'a li wa. Moko xtz'iib'a ta raj, pero yal laa'ex kaw nekeye, chan li Qawa' Jesús reheb' laj fariseo. Xwas wiitz'in, jo'k'ihalo li wanko arin anajwank, jo'k'ihalo li yooko chi wank sa' li q'oqyink a'in, qaxokaq li na'leb' ut qatzolaq ajwi' sa' li Santil Hu re naq ink'a' tqatz'eq li qaDiosil junkab'al. Sa' li kutan xnume' chaq, sa' li domingo xnume' chaq, chirix li domingo a'in xqanumsi, xqaninq'ehi li santil junkab'al. Xqaninq'ehi li santil junkab'al. Ani laj ani aj santil junkab'al xqaninq'ehi? Xsantil junkab'al li Qawa' San Jose o li Santa Maria. Laa'ex li ok eere chi sumlaak, Ak wank eejunkab'al. Ab'anan, naq ok eere chi xyeeb'al juramento chiru li Qaawa', leerochoch a'an chik santil junkab'al. A'an chik santil junkab'al. Ut ani xk'ojob'ank qajunkab'al a'an? A' li Qaawa' Yos. Moko truuq ta tqayiib' qochoch sa' winqilal sa' junaq qajunkab'al. Moko tooch'olaaq ta chi wank chisa'. Por eso jo'kan naq li Dios k'ajo' xchaab'ilal xna'leb', k'ajo' xchaab'ilal xk'a'uxl naq jun li winq, jun li ixq naq xooxkanab' sa' ruuchich'och'. Ma sa sa' qach'ool chiqajunilo? Ma sa sa' eech'ool chejunilex? Ma na'ok chaq laj tza sa' li junkab'al? Ma na'ok chaq laj tza sa' li qasumalil? Na'ok chaq. Na'ok chaq. Wank b'eelomej qe naq wank. K'a' chi jwal naq ra rixaqil. Jalan chi yoo chi raab'al. Naq nawulak sa' rochoch kaya pleet, naq nawulak sa' rochoch kaya ch'a'ajkilal, nawulak sa' rochoch kaya yoo xjosq'il. Mare ke sa' li uk'a' xo'xtaw ut li ch'ina ut li ixaqilb'ej mare wartasink k'uula'al yo. K'eru naq ye li b'eelomej b'ar wankat chaq k'a'ut naq ke sa' wuk'a' xintaw. K'eru aj e naq xatink'am Michoacana. Xan naq na'ok. K'eru aj e naq xatink'am ke sa' wuk'a' xintaw. B'ar taawankat chaq k'a' ta k'eru yookat chaq cha re rixaqil soroha yo chaq chi b'aanunk re. A'an yoo chaq chi b'aanunk re. Naq sowena rixaqil ut a'an yoo chaq chi b'aanunk re. Moko na'leb' ta yooko chixb'aanunkil. Moko us ta yooko chixb'aanunkil. Moko xb'ehil ta yooko wi' chi xik, porque chan li chaq'rab' a'in, li xlaq'ab' li Dios maa'ani chi truuq tjachoq re. Laa'at wechwinqilal, k'ojk'ookat anajwank arin, b'aanu usilal, ok aawe chixyeeb'al juramento chiru li Dios, kanab' kalaak chiru laa wixaqil, kanab' xpleetinkil, kanab' xsowenankil, kanab' xsak'b'al. Naq toj maji' neke'k'oxla chaq li sumlaak, nakaye re, Ah, ma twaj tinsumlaaq ok, ma twaj ink'a', pas Truuq tinxik yaal li b'ar laa'in, chankat. Chankat laa'at li b'eelomej. Truuq tinxik yaal li b'ar. Mak xintz'ajni ta inDPI, chankat naq nakat'ok. Mak xintz'ajni ta inDPI. Twaj tatinkana' chi chunchu, tatinkana'. Twaj tatintaqla rik'in aayuwa' ninataqla laa'in porque winqin. Chankat naq toj maji' nakak'oxla chaq li sumlaak, pero anaqwan kawa' ok aawe chi sumlaak wa' k'ulub' ta chi naq taaye re laawixaqil. Moko aak'ulub' ta chik. Kanab' li kalaak awa'. Kanab' xsak'b'al laawixaqil toq'ob' iru a'an. Kanab' raalinankil. Kanab' xsowenankil. Kanab' ajwi' xsik'b'al reeqaj. Toj yo'yo. Toj yo'yo. Wulaj wan li hoonal naq tq'ajq tsuq'iiq. Ma tate'raj, ma ink'a' chik tate'raj, pues moko nanawk ta chik. Pero naq toj yo'yo, aajel ru naq tqara qib' sa' li qajunkab'al. Aajel ru naq tqara qib'. Laa'ex wech-cheekelal, toj nekexch'anakjalaak ajwi'. Toj nekexch'anakjalaak ajwi'. Ch'ana'us aran naq teekanab' wa'. Porque wankeb' qahi', ma'an te'qak'ut chiru. Wankeb' eehi', xe'k'ame'k eerixqa'al, maji' neke'sumlaak, pero naq te'xtaw ch'a'ajkilal sa' xk'ab'a' kalaak, rik'in xsahil naq te'xjachi. Rik'in xsahil naq te'xma chik aasa naq tkanab'aaq aawixqa'al. Ma chik aasa naq tkanab'aaq aawentinihom. Wankeb' oob'aq xkok'al aawixqa'al eelelik xb'eelom. Ut laa'at b'eelomej k'a'ut naq tat-eeleliq jo' b'eeb' aakok'al? Xb'aan a'in li wanko wi'. A'an a'in li yoo chi ramok chiqu ut a'an a'in li yoo chi ch'i'ch'i'ink qe sa' li qayu'am. Por eso jo'kan naq sa' li loq'laj hoonal a'in, ex was wiitz'in, Xtenamit li Dios li nokota'limank arin. Qilaq chi us k'aru tqab'aanu. Laa'at li xatk'ame'k, mare xat-elk chaq sa' junaq li loq'laj tijleb'aal. Maakanawresi chik laak'a'uxl. Maakaltasi chik laak'a'uxl. Porque laa'at xwulak li hoonal naq xapaab' li loq'laj santil evangelio. Xwulak li hoonal naq xara, xara li Qaawa' xaq'axtesi laa yu'am cho'q re. Pues k'ojob' aach'ool sa' xpaab'ankil li Qawa' Dios. K'ojob' aach'ool sa' a'in, maab'ar taataw li Qawa' Dios chi kutku. Ka'ajwi' yiib' laa yu'am, sumlaan rik'in li winq xk'am aawe, pues loq'on li Dios ayi' chanchan aach'ool. Loq'on li Dios ayi' chanchan aawaam. Laa'ex ajwi' na'b'ej yuwa'b'ej xe'k'amok eekok'al. Naq xe'k'amok leekok'al, naq xe'k'amok li qakok'al, anaqwan xjala li wank. Moko kama' ta naq xook'amok laa'o yal tz'aamanb'il chaq li qixaqil. Pero anaqwan xjala. Wank jun chik aj aj tz'aam wank qik'in, wankatq taaye re. Wank jun chik aj tz'aam x'ok chaq Watemaal, a' li celular. A'an chik aj tz'aam anaqwan. A'an chik yal aran aj chi neke'ril rib' li qalal. Yal aran aj chi neke'xtaw rib'. Ut naq xe'xtaw rib', por eso jo'kan naq xinye, maak'a' junaq truuq te'xye qe, Yal aamaak a papá, yal aamaak a mamá. A'an ink'a'. A'an moko ch'a'ajkilal ta a'an x'ilok re. Ut jun chik ajwi', naq laa'at yuwa'b'ej, laa'at na'b'ej xk'amok aawalal, ink'a' nawaj tat-ok xtz'eqtaanankil aawalib'. Ink'a' nawaj tat-ok xtz'eqtaanankil aawalib'. Ink'a' nawaj tat-ok xyeeb'al aawalal, moko a'an ta raj xwaj cho'q walib' awa'. Ink'a' raj xwulak chiwu a'an. K'a' chik naq a'an xak'am chaq? Pur toj truuq awa' truuq taakanab' chaq sa' xxaal li b'e te'xxok chik aran. Ma chik aj kaxlan taawil? K'a'. Aawalal x'ilok re, moko laa'at ta xat-ilok re. Maak'a' maak'a' aalesens xwech'b'al laarixaqil laawalal. Maak'a' aalesens xwech'b'al xwech'b'al laarixaawalil. Aawalal x'ajok re. Ru x'ilok re ut jun naq moko aaweh ta wi' naq xsik' re. Re naq xsik'. Naawe tiik'wan naq xsik'. Razón aawe taaye k'a' re nawaj a'an. Pero ta re naq xsik'. Maach'e' laawalil. A' chi li ixq nanaw re, ma xtzol chaq xtrab'aaj, ma xtzol chaq puch'uk, ma xtzol chaq yiib'ank imoch, ma xtzol chaq k'ilink arroz, ma xtzol chaq k'ilink kenq, a'an chi najnaw. A'an chi najnaw. Ma tpuch'e'q xwex aawalal, a'an rilom chik. Mare saqi kamiis naq ket aawalal, laa'at moko nakak'e ta chi t'oqe'k sa' piil. Moko nakak'e ta chi t'oqe'k sa' ru'uj kape, pero wi t'oxt'oq xsaqi kamiis sa' ru'uj kape, sirikaq aj chik ru sa' mo'. Aawalal x'ajok re li ixq a'an. Laa'at ajwi' ch'ina ixq li xatk'ame'. Mare toj wank maji' nakatru xb'aanunkil, mare toj wank maji' nakatxch'olaak xb'aanunkil, patz' re xmama' laab'eelom re naq t-elq aatrab'aaj chi chaab'il. Patz' re. Kuy aaxutaan xpatz'b'al re naq ink'a' yayooq aaseeraq'inkil. Wi ink'a' taakuy aaxutaan xpatz'b'al, chi junelik aaxutaan, junelik sa' xutaan wanqat tana. Laa'at yuwa'b'ej maatz'eqtaana ajwi' laahi' a' laawixqa'al x'ajok re. Ma nak'alek ma ink'a' nak'alek. Ma najkuy iiqank ma ink'a' najkuy iiqank. Mare a' chi laawixqa'al najket iiqank chiru. A' x'ajok re. Li qak'anjel laa'o jo' naxye sa' li Efesios 6, Ex yuwa'b'ej chan, meeyoob' xjosq'ileb' eeralal eek'ajol. Chek'iiresiiqeb' ut chek'eeqeb' xna'leb' jo' naraj li Yos, chan chi jo'ka'in li apóstol Pablo reheb' laj Efesio. Jo'kan naq, ex was wiitz'in, jo' k'ihalo li wanko arin anajwan, qilaq, qayu'amiiq li sumlaak, yu'amimaq li sumlaak, mare wan toj maji' nakatsumla, maji' nakak'oxla anajwan, K'oxla k'aru taab'aanu. K'oxla k'aru taab'aanu. Laa'at yuwa'b'ej, mare yi' xk'ame' laawixqa'al sa' li sa' li loq'laj santil paab'aal a'in. Maach'i'ch'i'i laawixqa'al. Ma nakatsaho' le' wulaj imiix sa' xb'een aawixqa'al. Ma chi taawaj naq ka'ajwi' tkanab'aaq sa' yu'am aawixqa'al, laa'at chi tat-iloq re wulaj kab'ej. Ma kach'in xloq'al a'in k'e Tenq'aheb' at ixq, qatenq'ahaqeb' rik'in xna'leb' li qakok'al, qak'ehaqeb' xna'leb' li qateelom, qak'ehaq xna'leb' li qarib'. Ayo sa' at ch'ina ixq wi xwulak ta chawu linteelom, taawil, taatenq'a, taak'e xwa, taak'e ruk'a, q'ela tatwakliiq, q'ela naxik walal chi trab'ajik chaq at re, mare waqxaqib' hoor nawakliik. Q'ela ajwi' waqxaqib' hoor. Jo'kan naq ex watz a'an li na'leb' qaye, a'an li na'leb' te'qatenq'a wi' li qakok'al re naq ink'a' te'b'atz'unenq li ixq. B'antiox re li Qawa' Dios wankeb' ixqa'al xe'sumla. Wankeb' wiib' inteelom. Jun xinsumuq sa' li poopol. Ut anaqwan yookin royb'eninkil naq tsumlaaq sa' li iglesia. K'ajo' naq nekinsaho'. Kama' xinye, a'aneb' xe'ilok chaq li rixaqil, moko nin ta chik xintz'aama. A' xe'ilok chaq re. Li k'ab'a chik ru xinb'aan laa'in, kas wi xeraj eere, ink'a' nawaj teech'e rib'. Ink'a' nawaj tex'ok xhob'al eerib' majewankil eere, porque xeraj eere. Naq lin tin'ok chi hob'ok eere xutaanal cho'q li we. Utan ink'a' eena'leb' chik ink'e. A'an a'an li wank sa' qab'een. A'an a'an li wank chi chi qayu'amil laa'o na'b'ej yuwa'b'ej. Laa'at li wech aj paab'anelil. Laa'at li wech aj k'anjelil sa' li jalan jalanq chi iglesia. Dios, ra laawe, ra laahi' xko'o, ra laahi' xul'el. Ra laawalib' xk'ulunk aachila sa' xyaalal, maak'e xjosq'il. Laa'at b'eelomej tenq'a laawixaqil chi rilb'al li k'uula'al. Mare xatk'ulunk sa' wiib' oor malaj oxib' oor re li ewu. Mare li ixaqilb'ej yoo chi b'uchik ut li k'uula'al tyaab'aq. Xok jelo chaq ha'. Jelo chaq ha'. Jelo chaq aatin. Okan chi eek'ank rub'el, matyaab'ak a wa' chaq at re tat-ok chi kama' wi' sa' xyi ochochil. Matyaab'ak a wa' chaq at re tat-ok t'ost'osinkil chi kama' Re naq aran tk'utunq, nakara laawixaqil. Re naq aran tk'utunq, nakara laameelom. Ra ajwi' laameelom laatixq. Ra laameelom. Ut tinye taawe naq ink'a' ta raj ajwi' taataw li ch'a'ajkilal sa' li junkab'al nak'ammank ajwi'. Yab'ana xsik'b'al xyaalal, xsik'b'al xb'anul, tijok a'an xb'anul li qach'a'ajkilal. Maawa' raalinankil qib', maawa' xtz'eqtaanankil qib', maawa' xkanab'ankil qib'. Jo'kan naq naxye chi jo'ka'in sa' li Primero de Corintios capítulo 7. Chirix li sumlaak, toje'aq chi raqe'k. Anaqwan nikinsume li patz'om xetz'iib'a chaq, us raj cho'q re li winq naq ink'a' taach'e'oq li ixq. Ab'anan li junjunq chi winq chiwanq rixaqil ut li junjunq chi ixq chiwanq xb'eelom, re naq ink'a' te't'ane'q sa' li maak. Li b'eelomej chixk'e re li rixaqil jo' li teneb'anb'il sa' xb'een, jo'kan ajwi' chixb'aanu li ixaqilb'ej rik'in li b'eelomej. Moko a'an ta li ixaqilb'ej yaal re sa' xb'een li xjunxaqalil, a' b'an li b'eelomej. Jo'kan ajwi' li b'eelomej moko a'an ta yaal re sa' xb'een li xjunxaqalil, a'an b'an li ixaqilb'ej. Meeram li wank chirib'il eerib', chan. Naru teekuy eerib'. Teekuy eerib' wi xek'uub' ab'an sa' wiib'al. Yal chiru jarub'aq kutan, chan, re naq ink'a' teek'e eech'ool ut teek'e eech'ool chi tijok. Ab'anan moko ut teelaq'ab' wi' chik eerib' re naq mexraale laj tza sa' xk'ab'a' naq ch'a'aj xkuyb'al eerib', chan. Chan li apóstol Pablo. Q'axal us raj cho'q re li winq naq ink'a' tch'e'oq li ixq, chan. Q'axal us raj, chan. Pero yab'anan, chan, xk'ulub' li junjunq chi winq naq twanq rixaqil ut xk'ulub' li junjunq chi ixq naq twanq xb'eelom, pero te'xnaw xb'eresinkil, chan li apóstol Pablo. Chaab'il re naq kama'anaqex laa'in, chan ajwi' li apóstol Pablo, a'b'an moko chi junil ta wank xmaatan jo' naq wankin laa'in, chan. Porque San Pablo moko xwank ta rixaqil, moko xwank ta xjunkab'al, moko xwank ta. Pero si tz'aqal na'el xch'ool chi xyeeb'al chan kiru tb'eresi xyu'am li tsumlaaq, chan kiru tb'eresi xyu'am li tk'amoq, li tk'ame'q. Chan kiru tb'eresi xyu'am, chan kiru tixb'eresi li xloq'laj sumwanjik li xsume chiru li Dios. Alib'ej ut hib'ej. Kama'in kixye sa' xhu laj Tobit, aran xoowulak. Ut kixye lix Sara, lix rab'in, Ayu sa' ayu sa' rochoch lix yuwa' laab'eelom, xb'aan naq chalen anaqwan a'aneb' chik laana' laayuwa'. Jo' naq xoowank laa'o li xook'ehok aayu'am. Ayu sa' tuqtuukilal, a ko', ut chaab'ilaq taxaq aawesil naq toj yo'yooqin. Chirix chik a'an kixq'alq'aliheb' ut kixchaq'rab'iheb'. Chan chi jo'ka'in. Ch'ina-us. At ch'ina ixq. Ink'a' raj nawaj naq laa'at aj k'ehol ch'a'ajkilal sa' xjunkab'al xna' xyuwa' laabeelom. At jo'rihib'ej, ink'a' raj nawaj naq laa'at aj k'ehol ch'a'ajkilal sa' rochoch xna' xyuwa' aawixaqil. Taawileb' jo' aayuwa' kama' kixye sa' Ut kixye lix Sara, lix rab'in, chan, Ayu sa' rochoch laa xyuwa' laabeelom, xb'aan naq a'aneb' chik a'an aana' aayuwa'. Jo' naq xoowank laa'o li xook'ehok eeyu'am. Ayu sa' tuqtuukil usilal a ko' ut chaab'ilaq taxaq aawesil naq toj yo'yooqin. Loq'oninb'il xk'ab'a' li Qawa' Dios. Chaab'ilaq eeresil laa'ex alib'ej. Chaab'ilaq eeresil. Maasaaraq'i ajwi' sa' laawochoch, maasaaraq'i aab'eelom, maasaaraq'i aawixaqil. Ka'ajwi' li xinkanab' sa' eek'a'uxl naq kanab'amaq xch'e'b'al li ha' napo'ok ch'oolej. Ra laawixaqil. Mare yookat chi xtawb'al junaq chik li ixq, kanab'. Kanab'. Mare ra raj treek'a, pero maak'a' taawaj wi' waran aawixaqil wan chak'atq. Waran aawixaqil. Ra laawixaqil li xataw sa' laasaajilal chan. Yal xsahil li rahok ka'ajwi' sa' laawochoch. Maarahi jalan chik li ixq ut maawoch xsahil li sumlaak rik'in jalan chik li ixq. Laa'at li xko'ab'eelom Estados Unidos. Mare yoo chaq xk'eeb'al aatumin b'antiox re li Dios. Mare yookat sa' construcción rik'in aawochoch b'antiox re li Dios. Yiib' li ochoch ana' pero mat-oksink jalan chik li winq chi sa'. Yo'yo chaq aab'eelom wan chaq le'. Porque naq tat-oksinq wi' chik jalan li winq sa' li ochoch a'an, moko taaweechan ta li ochoch ana' chi seeb' nakate'raalina. Chi seeb' nakate'raalina. Ma wan ta nayiib'ank ochoch chi maak'a' xyaalal? Mare yoo chaq aab'eelom chi trajik Guatemaal, le' moko najt ta wank. Ma kach'in wan chik rusil anaqwan, us anaqwan chankin laa'in, teeye yaal cherib'il eerib'. Wi sa' ochoch wankat, a' li celular nak'utuk anaqwan ma sa' ochoch wankat. Ma kach'in anaqwan sa' video neke'raatina rib'. Ah, wayi'in, wankin sa' ochoch. Wi wan chik kak'uula li chankat chi kama' wi'. Ye li yaal naq sa' ochoch wankat. Ye li yaal naq rik'ineb' aakok'al wankat. Ye ajwi' li yaal naq rik'in aapapa yookat chaq chi b'eek. Re naq k'ojk'ooq xch'ool laasum'aatin. Ra laawochoch li ok aawe chi sumlaak. Ra laawochoch li ak sumsuukat. Ra aawib' li toj ok eere chk'oxlankil li sumlaak. Raamaq eere. Ra laayu'am, ra xloq'al laawixaqil, ra xloq'al laab'eelom. Mare kach'in li roq laab'eelom pur aab'eelom a'an, mare kach'in li roq laawixaqil pur aawixaqil a'an. Aawixaqil a'an. Mare paal junaq rilob'aal, pero xwulak chawu cho'q aawixaqil, ma toja' ta chik taatz'eqtaananaq. Mare nim nakaq'ax laa'at b'eelomej, mare ch'ana b'ab'ay xaq, mare kama' xaq xterama li li artal a'in. Dios, na ma nimat raj wi' naqawil tz'aqal chaq chiru xk'aamal aawuq tatinkooti taq'a chaq at re. Dios, toq'ob' ru aab'aan. Toq'ob' ru aab'aan. K'apunaq taach'ooya chiru xk'aamal li ruq taasuri taq'a. Ut naq xok chaq rib' taq'a wa aran, ch'ana jili' wi' chik li chak'atq. Ink'a' put chik taawaj. Aunque tinsuru rub'el ch'aat o ma ch'aqat ta b'i' re naq jiliri chak'atq. Ay, ink'a'. Ay, maab'ar chi nachal a'an. Maani nch'ok aawe, maani nch'ikok aach'a'ajkilal, ra laawixaqil, ra laab'eelom. A'an naraj li Yos. A'an naraj li Qaawa'. Rik'in xpaab'ankil li sumlaak, rik'in xpaab'ankil qib' sa' li qajunkab'al, li Yos nahilank sa' li qaam. Li Yos nahilank qik'in. B'antiox eere sa' li ch'oolejil choq' eere chiru li loq'laj hoonal a'in. Nim li hoonal xink'am rik'in xpuktesinkil raatin li Qawa' Dios. Nim li hoonal xink'am. B'aanumaq ajwi' usilal laa'ex laj tienda, yaal naq moko we ta xpo' re was wiitz'in. Moko we ta. Mare nujenaq li ha' sa' laa tienda, mare maak'a' naxye li awas, li jugos, k'ayi, verduras, chixjunil k'ayi. Ab'anan, matk'ayin chi cerveza, matk'ayin chi trago, matk'ayin chi k'aru xk'ab'a' neke'xye re caña rey chankeb' re. A'an toq'ob'eb' ru li neke'kanaak aawik'in neke'ok chi pleetik sa' rochoch. Mare t-ok sa' siwan laj uk'anel aawik'in, Dios, sa' xk'ab'a' chuxqat. Ut laa'at nakak'e aawib' nakaxaqab' aawinqilal, alay wan inlesens, wan inlesens, maak'a' nink'oxla. Ani chan naq wanq aalesens, tuqtu q'oqyink xat-eelelik. Matzutzut aawe xmuqb'al aawib' sa' saqoonak. Ut yal sa' xk'ab'a' naq x'ok sa' siwan li po' li qas qiitz'in, sa' xk'ab'a' naq xe'xyok' rib' sa' rochoch, sa' xk'ab'a' naq xe'xkamsi rib' sa' rochoch. Kanab' was qiitz'in, kanab'. Wulaj kab'ej tate'xkaltasi li nakatk'ayink ha'. Mink'a' xutaanal cho'q aawe naq k'achachnaq aj kalajenaq taab'al aawixaqil sa' aach'aat. Mink'a' tatxutaanaq, mink'a' ra taaweek'a, xatkaltasi laa'at tutzuuk'at rub'el meex xexwuk'ak wi' ut aj kaltasink aawe nak'achachnaq taab'al aawixaqil sa' ch'aat. Dios, toq'ob' aawu. Toq'ob' aawu. Toq'ob' iqu. Dios yoo chiqawaklesinkil, Dios yoo chixk'eeb'al qana'leb', Dios yoo chixtoch'b'al qach'ool, yal laa'o chi wanko wi' naq ink'a' tqapaab'. Wi sa xawa'in tijon chiwix. Wi xwulak chawu li na'leb', tijon chiwix. Pero wi ink'a' sa xaweek'a wi xik' nakawab'i, pasla' yaal aawe k'aru taawaj taapatz'. Ma taapatz' inkamik, pero moko kam ta we sa tinwa' julaj. Moko kam ta we. Jo'kan naq, sa' li loq'laj hoonal a'in, aye' xinwulak rik'in raatin li Qawa' Dios. Wi ta raj wankat laa'at li na'ala chaq sa' aach'ool, mare na'alaak sa' laa waanm naq ayi' taara li Dios, ayi' taapaab' li Dios. Ayi' taaq'axtesi laayu'am cho'q re li Yos. Wi ta raj wank ta raj junaq wiib'aq li aamej tq'axtes ta raj rib' sa' loq'laj q'oqyink a'in, ma kach'in raj xloq'al? Ma kach'in raj xloq'al naq tq'axtesi rib' junaq laj paab'anel sa' x'artal li Yos, li ánjel te'ninq'ehiq sa' choxa? Mare wank junaq, mare wank wiib'aq. Laa'ex saaj winq, laa'ex saaj ixq, na'b'ej yuwa'b'ej, wi ta raj wank junaq wiib'aq, numen chaq matk'oxlak. Oh, nokootijok chiru li Yos. Taaye, ayi' raj b'an chik, ayi' chik tinloq'on li Yos. B'antiox re li Qaawa', ayi' chik tinwanq, us. Pero laa'at li wankat chaq chirix matpo' match'a'ajko', porque kama' naqaye, junjunq tixsik' xkolb'al. B'antiox li hoonal. B'antiox.